Sapa sè andi' ide untuk malèng ka Rauf? Ngako. Mon ta' ngako, manjheng è dinna' sampè' maghrib. Ta' dâlâ bâdâ sè bângal, entar ka dâlem untuk mator ka Nèng Maryam. Yâ dâ' remma, Kir, ghu ta' èkompolè, ghu ta' ghârâ-ghârâ kakè ghellâ' jiyâ. Ma' bisa ghârâ-ghârâ engko', Up? Yâ dâ' remma, pas nongko' bâng-lambâng apa? Engko' jâ nèser kakè, bân kakè tanya'aghi ta' jâwâb. Yâ mèrsa jâ polè, jâ. Engko' sè kalèro. Dâ' emma, Kir? Ta' tao. Kalau tambah ayo aku menadeki. Orèng la'-lola'. Yâ, okom nga' rowa apa? Okom apa nyamana jiyâ? Pran, Bu Pran. Ka'dinto, Pran. Thank you, Ustaz. Kabâlâ ka Ustaz Akbar untuk pengumuman, na'-kana' dhâggi' soro belajar bahwasannya ada tes kedua kelulusan Al-Miftah lil Ulum sè dâri Sidogiri. Dhuli kabâlâ ka Ustaz Akbar. Bakir! Maghrib. Ta' dâlâ bâdâ sè bângal, entar ka dâlem untuk mator ka Nèng Maryam.